El disparo resonó como un trueno en la quietud de la noche zaragozana. Y su cuerpo se desplomó contra el muro de piedra del tubo, con los ojos abiertos en una súplica muda que me heló la sangre. Adrián. No me dejes solo otra vez. Gritó antes de que la bala lo alcanzara. Su voz rompiéndose como el cristal de una botella de Rioja bajo mi puño en una de nuestras peores peleas. En ese instante, bajo la lluvia torrencial que lavaba las calles empedradas de la judería, juré que si sobrevivía, no lo soltaría jamás, aunque el mundo entero se pusiera en nuestra contra. Era 1998. Y Zaragoza bullía con el fervor de la Expo que acababa de cerrar sus puertas, dejando un eco de modernidad en una ciudad anclada en sus tradiciones católicas y sus secretos familiares. Yo, Adrián López, un chico de 25 años con manos callosas de trabajar en la fábrica de cerámica de mis tíos, había crecido en el barrio de la Magdalena, donde las madres rezaban el rosario por hijos que volvían tarde y los padres callaban sobre deudas y amores prohibidos. Mi vida era un ciclo predecible, turnos interminables moldeando azulejos con motivos mudéjares, copas de vermú en el mercado central con los amigos, y noches solitarias en mi piso compartido, donde el peso de mi secreto, mi atracción por los hombres, me ahogaba como el humo de los cigarros que fumaba para olvidar. No era un valiente, era un superviviente. Uno que había aprendido a esconderse detrás de sonrisas fáciles y chistes sobre fútbol en el café botánico. Aquella noche de octubre, el aire olía a castañas asadas y a hojas húmedas del Ebro. Había salido del trabajo con el alma hecha trizas después de una bronca con mi jefe, un viejo falangista que me acusaba de falta de disciplina por llegar con resaca. Caminaba sin rumbo por el casco viejo, esquivando grupos de universitarios que celebraban el fin de semana con jotas aragonesas improvisadas. Fue entonces cuando lo vi, un joven acurrucado en un portal oscuro de la calle Mayor, con el rostro magullado y una chaqueta raída que no ocultaba el temblor de sus hombros. Se parecía a un ángel caído, con el pelo negro revuelto y ojos verdes que brillaban como los mosaicos del aseo. Me detuve, impulsado por un instinto que no entendí, y le tendí mi paquete de ducados. ¿Estás bien, chaval?, murmuré, arrodillándome a su lado. Él levantó la vista, y en ese gesto vi el abismo, moretones frescos en la mejilla, labios partidos, y una mirada que suplicaba no ser juzgada. No sé, balbuceó con una voz ronca, acento refinado que no encajaba con su aspecto andrajoso. Se llamaba Santiago Ruiz. Y en los siguientes minutos, entre caladas compartidas, me contó lo esencial. Había huido de casa esa misma tarde, después de que su padre, el alcalde de Zaragoza, lo desterrara por deshonrar el nombre familiar. No entró en detalles, pero supe, por la forma en que evitó mi mirada al hablar de amores equivocados, que compartíamos el mismo veneno en las venas. Lo llevé a mi piso sin pensarlo dos veces. Era un cuchitril en un tercer piso sin ascensor, con paredes agrietadas y un colchón que crujía como las quejas de mi madre por teléfono. Le di ropa limpia, una de mis camisas que le quedaba grande, y un plato de migas con chorizo que improvisé con lo que tenía en la nevera. Cenamos en silencio, roto solo por el zumbido de la tele sintonizando un partido del Real Zaragoza. Sus manos temblaban al sostener el tenedor, y cuando accidentalmente rozó la mía al pasar el pan, una corriente eléctrica nos recorrió a ambos. No dijimos nada.
Pero en ese toque inocente nació algo inevitable. Como el Guadalquivir que se une al Ebro en susurros subterráneos. Los días siguientes fueron un torbellino de descubrimientos. Santiago era todo lo que yo no, hijo de un político influyente. Educado en colegios jesuitas. Con un talento para la pintura que había exhibido en la Galería Sargadelos antes de que el escándalo lo borrara del mapa. Hablaba de Goya y de los murales de la Basílica del Pilar como si fueran extensiones de su alma. Y yo, que apenas había pisado un museo, me sentía un bárbaro a su lado. Pero en sus ojos había una oscuridad, el abandono de su madre. Una devota que prefería las procesiones de Semana Santa a consolar a su hijo, el peso de un apellido que lo asfixiaba, y el secreto que lo había expulsado de su mundo dorado, una relación con un profesor de arte que terminó en acusaciones de corrupción y un escándalo tapado con dinero, y amenazas. Yo, en cambio, le ofrecí mi crudeza, las historias de mi infancia en las fiestas del Pilar. Bailando la jota con primos que ahora me miraban de reojo por mis rarezas, las noches en que me masturbaba pensando en compañeros de fábrica. Culpándome después en la confesión, y el sueño de huir a Madrid. Donde decían que los como nosotros podíamos respirar sin máscaras. Nos unía el Ebro. Ese río caprichoso que serpentea por Zaragoza como un amante traicionero. Y pronto, nuestras conversaciones se volvieron confesiones. Una noche, bajo la luz mortecina de una bombilla, me besó. ¿Fue torpe? Desesperado. Con sabor a vino tinto y lágrimas. Adrián. ¿Soy un monstruo? Susurró contra mi boca. No. Santi. Eres lo más real que he tocado. Respondí. Y en ese momento, el mundo se redujo a nosotros dos. Pero el idilio duró poco. Zaragoza es una ciudad de murallas invisibles, chismes que corren como el viento del cierzo. Familias que protegen su honor con uñas y dientes. Y una policía que cierra los ojos ante los pecados de los poderosos. Una semana después, un sobre anónimo llegó a mi puerta, fotos granuladas de Santiago con su amante anterior. Recortes de prensa velados sobre el escándalo del hijo pródigo. Y una nota garabateada: aléjate si no quieres terminar en el fondo del río. Mi corazón se hundió, ¿era una advertencia o una trampa? Se lo mostré a Santiago. Y su rostro palideció. Es mi padre. Siempre ha sabido controlarme. Confesó. Revelando el secreto que lo carcomía, no solo era gay, sino que su relación pasada había sido con un hombre casado. Amigo de su padre. Y el alcalde había pagado para silenciarlo todo. Desterrándolo para curarlo en un internado religioso. La ira nos consumió. Discutimos por primera vez esa noche. En la Plaza del Pilar. Con la Virgen del Pilar velando impasible desde su balcón. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Me has metido en esto sin avisar. Le grité, empujándolo contra la fuente. Él se defendió con lágrimas: porque te amo. Adrián. Por primera vez en mi vida. Siento que no soy un error. Sus palabras me desarmaron. Y nos reconciliamos en un callejón oscuro, haciendo el amor contra la pared fría, con el eco de campanas lejanas como testigos mudos. Fue romántico y crudo. Como las novelas de Pérez Reverte que devoraba en secreto, pasión que quema. Pero deja cicatrices. Sin embargo, las sombras se alargaban. Mi familia empezó a sospechar, mi hermana mayor, con su lengua afilada.
Me pinchaba sobre ese amigo que huele a colonia cara, en el trabajo. Un compañero me vio con Santiago en un bar de la calle Alfonso y murmuró maricón, lo suficientemente alto para que lo oyera. ¿Y Santiago? Él se hundía en la culpa, pintando cuadros frenéticos en mi piso, o lienzos de ríos turbulentos y figuras entrelazadas que escondíamos bajo la cama. Una noche, después de una borrachera en el tubo, me confesó su peor secreto: había sido testigo de un soborno de su padre a un constructor para la Expo. Un escándalo que podía hundir al alcalde si salía a la luz. ¿Si hablo? Nos destruyen a ambos, dijo. Y en sus ojos vi el abismo de la lealtad dividida. Decidí actuar. Robé un viejo magnetófono de la fábrica y convencí a Santiago de grabar una confesión anónima. Lo hicimos en la oscuridad de la noche del Pilar, subidos al puente de hierro, con el río rugiendo abajo como un juramento. Su voz temblaba al detallar los pagos, las cuentas offshore, el uso de fondos públicos para caprichos personales. Por nosotros. Por una vida limpia, le dije, besando su frente sudorosa. Enviamos la cinta a un periodista de Heraldo de Aragón que conocía de oídas. Un tipo progresista que odiaba la corrupción posfranquista. Creí que era el fin de las cadenas, era solo el comienzo del infierno. Los días previos a la explosión fueron un baile precario sobre el filo de una navaja. Zaragoza se preparaba para las fiestas del Pilar, con ofrendas florales en la basílica y verbenas que llenaban el aire de polvos y risas. Pero para nosotros era una cuenta atrás. Santiago se volvió paranoico, revisaba las ventanas antes de dormir. Evitaba las plazas concurridas. Y en la cama, su pasión se mezclaba con un miedo que me rompía el alma. Si nos pillan, mi padre no dudará en mandarnos a callar, murmuraba. Y yo lo abrazaba más fuerte, prometiendo que el río nos protegería como a los amantes de las leyendas aragonesas. El artículo salió un martes. En la edición matutina del Heraldo, sombras en la Expo, corrupción en el ayuntamiento. No nombraba a nadie directamente, pero las alusiones eran claras: un alto cargo, padre de un hijo, perdido, en las sombras de la ciudad. Habría desviado fondos para proyectos fantasmas. La ciudad estalló en murmullos. En la fábrica, los compañeros cuchicheaban sobre el alcalde y su marica de hijo. Mi madre me llamó histérica, advirtiéndome que no me juntara con esa gentuza. ¿Y Santiago? Él se encerró en sí mismo, negándose a salir, pintando un retrato mío que capturaba mi rabia contenida con trazos furiosos de rojo y negro. Esa noche, el golpe llegó. Un coche negro se detuvo frente a mi portal, y dos hombres con trajes impolutos subieron las escaleras. No eran policías, olían a colonia cara y a poder. El señor Ruiz quiere hablar con su hijo, dijo el mayor. Un tipo con cicatriz en la mejilla que recordaba a los matones de las películas de Almodóvar. Santiago se negó. Barricados en el piso. Pero ellos no se movieron. Horas después. Una llamada, la voz del alcalde. Fría como el cierzo de invierno. Adrián. ¿Verdad? Devuélveme a mi hijo. Y todo esto se olvida. Si no, tu familia pagará el precio. Colgué, temblando. Pero el daño estaba hecho. Santiago oyó todo y se derrumbó. Te he arruinado la vida. Vete. Por favor.
Yo volveré con él. Esa fue nuestra primera gran ruptura. Un abismo de malentendidos que nos partió en dos. Él creía que su amor era una carga. Un veneno que contaminaba todo lo puro, y yo. Que soltarlo era traicionarme a mí mismo. Discutimos hasta el amanecer. Palabras como cuchillos, le acusé de cobardía. De esconderse detrás de su apellido como un niño mimado, él me reprochó mi impulsividad. Mi heroísmo de proletario, que ignoraba las redes de poder. Al final. Se fue solo. Con una mochila y una nota, te amo demasiado para destruirte. Perdóname. Lo busqué por toda Zaragoza, en los bares gays clandestinos del Gancho. En las orillas del Ebro donde solíamos besarnos. En la estación del AVE soñando con fugas imposibles. Nada. 3 días de agonía. Fumando hasta enfermar. Ignorando las miradas de lástima de mis vecinos. El reencuentro fue un torbellino de emociones. Lo encontré en la antigua estación de Delicias. Ahora un laberinto de sombras post-expo. Acurrucado en un banco con moretones nuevos y ojos hundidos. ¿Qué te ha hecho? Rugí. Abrazándolo como si fuera a desvanecerse. Nada que no merezca. Susurró. Pero su cuerpo contaba otra historia, marcas de correas en las muñecas. Un labio hinchado. Su padre lo había convencido con un encierro en la finca familiar. Sesiones con un terapeuta que olía a exorcismo laico. Y promesas de desheredación total. Pero lo peor, una propuesta matrimonial con la hija de un empresario. Un arreglo para tapar el escándalo. Acepté. Adrián. Por ti. Para que él te deje en paz. La furia me cegó. Lo arrastré de vuelta a mi piso. Ignorando sus protestas. Y allí. En la penumbra. Le mostré mi propia herida, una carta de despido de la fábrica. Motivada por rumores infundados que olían a venganza del alcalde. Míranos. Somos peones en su juego. Pero no me rendiré. No te soltaré. Hicimos el amor esa noche con una urgencia salvaje. Como si cada caricia pudiera borrar las traiciones. Sus gemidos eran plegarias. Mis manos mapas de su piel marcada. Y en el clímax. Sollocé contra su cuello, eres mío. Santi. Y yo tuyo. Que vengan los demonios. Pero el destino. Caprichoso como una jota aragonesa. Tenía más giros. Una semana después. El periodista contactó conmigo, la cinta había sido robada de su oficina. Y ahora circulaban copias en el ayuntamiento. El alcalde contraatacó con una campaña de difamación, artículos anónimos en la provincia acusándonos de degenerados que chantajean por dinero. Fotos manipuladas de nosotros en posturas comprometedoras. Mi familia me repudió, mi madre. En una escena digna de un melodrama de Bardem. Me echó de su casa con un crucifijo en la mano. Has traído la vergüenza a los López. Santiago. Por su parte. Recibió una oferta de exilio, dinero para irse a Barcelona. Con la condición de firmar un acuerdo de silencio y corregir su desviación. La presión nos partió. Él empezó a distanciarse. Saliendo solo a pintar en el Parque Grande. Regresando con olores extraños en la ropa, tabaco extranjero. Perfume de mujer. Los celos me carcomían, ¿estaba viéndose con su prometida? ¿O era otro secreto? ¿Otro amante para ahogar el dolor?
Una noche. Lo confronté en la cocina. Con una botella de tempranillo medio vacía entre nosotros. ¿Quién es ella? ¿La hija perfecta que tu padre te impuso? Lágrimas en sus ojos, nadie. Adrián. ¿Solo? Intenté ir a la cita para disuadirla. Para que testifique contra él. Pero me vio contigo en una foto. Y ahora amenaza con demandarnos. El malentendido se hinchó como una tormenta, le grité traidor. Él me llamó paranoico. Y en la pelea. Voló un plato contra la pared. Astillándose como nuestro frágil lazo. Huyó de nuevo. Esta vez al convento abandonado de las Agustinas. Un lugar que adoraba por sus frescos renacentistas. Lo busqué al amanecer. Escalando el muro con manos sangrantes. Y lo encontré dormido en el altar. Con un lienzo a medio terminar, nosotros dos. Entrelazados en un abrazo eterno. Rodeados de espinas y rosas. Perdóname. Sollozó al despertar. El miedo me hace cobarde. Nos reconciliamos allí. En el polvo sagrado. Besándonos con la devoción de penitentes. Pero el cao trao se avecinaba. Y Zaragoza, con su historia de asedios y resistencias, sería el escenario de nuestra batalla final. En las semanas siguientes, tejimos un plan desesperado. Contacté a un abogado amigo de mi difunto padre. Un republicano empedernido que odiaba a los Luises. Juntos, reunimos pruebas, testigos de la finca. Extractos bancarios filtrados por un contable arrepentido. Y el testimonio de la prometida de Santiago. Una mujer valiente llamada Elena que, harta de ser peón, accedió a hablar. Lo amo como a un hermano. Me dijo en un café del Tubo. Y no dejaré que ese tirano destruya más vidas. Santiago. Por primera vez. Mostró acero, si caemos. Que sea luchando. Por nosotros. Por los que vienen después. Pero el destino nos traicionó de la peor manera. Una filtración, quizá del abogado. Quizá de un espía del alcalde, alertó a las autoridades. Esa noche de noviembre. Bajo una lluvia que convertía las calles en ríos de lodo. Irrumpieron en mi piso. No eran los matones de antes, eran policías reales. Con órdenes de detención por extorsión y difamación. Santiago estaba conmigo. Desnudo bajo las sábanas. Y el escándalo explotó en flashes y gritos, salgan con las manos en alto. En el caos, él se resistió. Gritando verdades sobre su padre. Y un agente lo derribó de un empujón. Caí sobre él para protegerlo. Recibiendo un porrazo en la espalda que me dejó sin aliento. Nos arrastraron a la comisaría del Carmen. Esposados como criminales comunes. En la celda. Compartida con borrachos y ladronzuelos. Nos miramos a los ojos, te quiero. Murmuró. Y yo respondí con un beso robado. Desafiando a los guardias. Pero el verdadero puñal vino de labios del alcalde. Que nos visitó al alba. Impecable en su traje. Con ojos de depredador. Hijo mío. Has elegido mal. ¿Y tú? López. Eres solo basura que se arrastra en mi ciudad. A Santiago le ofreció un trato, retractarse. Casarse. Y yo saldría libre. A mí. Me prometió ruina,
tu familia mendigará en las calles. Santiago dudó. Solo un instante. Y en ese parpadeo vi el abismo. ¿Aceptarás? Le pregunté. El corazón en un puño. Lágrimas en su rostro, nunca. Pero. Si me sueltas. Podrás salvarte. Fue el momento más doloroso de mi vida, entender que su amor era tan profundo que prefería sacrificarse. Lo abracé a través de los barrotes. Jurando, no te soltaré. Encontraré la manera. La cárcel de Zaragoza era un infierno burocrático. Con celdas que olían a humedad y orina. Y guardias que mascullaban chistes sobre los maricones que se quieren tanto. Pasamos 2 semanas allí. Separados por un pasillo gris. Pero unidos por mensajes garabateados en servilletas pasadas por un preso compasivo. Los míos eran fieros, planes de escape. Promesas de venganza. Dibujos torpes de nosotros bailando en la Plaza del Pilar. Los suyos. Poéticos, versos inspirados en Lorca. Evocando amores prohibidos bajo la luna de Granada. Adaptados a nuestro Ebro turbulento. Eres mi río. Adrián, caudaloso. Indomable. Escribió una vez. Y yo lloré en la soledad de la noche. Soñando con su piel. Fuera. El escándalo rugía. Heraldo publicaba editoriales furiosos contra la corrupción. Manifestaciones espontáneas en el Paseo de la Independencia coreaban justicia para los olvidados. Elena, la prometida traicionada, se convirtió en aliada clave, dio una rueda de prensa desgarradora, revelando las presiones del alcalde para un matrimonio de conveniencia. Y jurando que Santiago era un alma pura en un mundo sucio. Mi hermana, redimida por la culpa, visitó a mi madre y la convenció de apoyarme. Es tu hijo. Mamá. Sangre de tu sangre. Incluso el Zaragoza Club de Fútbol. En un gesto inesperado. Emitió un comunicado contra la persecución injusta. Recordando que en el campo, como en la vida, todos jugamos en el mismo equipo. Pero el poder del alcalde era un pulpo con tentáculos en todos lados. Retrasó el juicio con tecnicismos. Sobornó testigos menores. Y lanzó una campaña de barro, yo. Un delincuente fabril con agenda política, Santiago. Un hijo pródigo envenenado por ideales subversivos. Una noche. En la celda. Un guardia me deslizó una nota, tu amante te traiciona. Habla con el jefe y sálvate. Era falsa. Un cebo para rompernos. Pero sembró la duda. Al día siguiente. Durante la visita conyugal permitida, un chiste cruel del sistema. Le pregunté directamente, ¿me mentirías para protegerme? Su respuesta fue un sollozo, cada día. Si fuera necesario. Pero no lo haré. Te elijo a ti. Siempre. El juicio fue un circo en el Palacio de Justicia. Con columnas mudéjares que parecían juzgarnos desde lo alto. El alcalde testificó primero. Un lobo en piel de cordero, mi hijo es víctima de manipuladores como este López. Que lo arrastró a la depravación. Lágrimas falsas. Menciones a su dolor paternal. Y un juramento de limpiar la ciudad de vicios. Santiago. Al subir al estrado. Temblaba como una hoja en el cierzo. Pero su voz salió firme, detalló los sobornos. Las amenazas.
El encierro en la finca donde su padre lo había golpeado para expulsar el demonio. No soy un monstruo. Señoría. Soy un hombre que ama a otro hombre. Y eso no es crimen. Pero robar al pueblo sí lo es. El tribunal se conmocionó, yo. Desde el banquillo de los acusados. Sentí orgullo y terror. Mi turno fue crudo, hablé de mi vida humilde. De cómo el amor por Santiago me había dado alas. No cadenas. En Zaragoza. Ciudad de puentes. Él es mi conexión al mundo. No lo solté porque el amor verdadero no se suelta. Se defiende. Elena corroboró todo. Y el periodista presentó copias de la cinta recuperada. Pero el Cao Trao llegó con la traición más amarga, el abogado. Mi viejo amigo. Confesó bajo presión haber filtrado información inicial a cambio de un puesto en el ayuntamiento. Lo siento. Adrián. Tenía deudas. Familia. Balbuceó en el pasillo. Y yo lo abofeteé. Sabiendo que el daño era irreparable. El juez. Un hombre de ojos cansados por décadas de franquismo residual. Pidió receso. Horas de agonía en una sala contigua. Donde Santiago y yo fuimos esposados juntos por humanidad. Si nos separan. Búscame en el río. Bromeó con amargura. Y yo respondí, te encontraré en el cielo de la Pilar. Bailando jotas eternas. El veredicto cayó como un rayo, absueltos de extorsión por falta de pruebas. Pero con cargos menores por alteración del orden. El alcalde. Expuesto. Dimitió esa misma noche en una rueda de prensa patética. Culpando a conspiradores internos. Zaragoza celebró con cánticos en las Ramblas. Pero para nosotros. La victoria era pírrica. Salimos libres bajo la lluvia de diciembre. Abrazados en la puerta de la cárcel. Con flashes cegándonos como estrellas caídas. Mi familia nos esperaba en un taxi viejo, mi madre. Con un rosario en la mano pero ojos suaves, mi hermana. Con una sonrisa culpable. ¿Venir a casa?, dijo mamá. Y por primera vez. No hubo juicios en su voz. Pero la libertad traía sus propias cadenas. Santiago estaba marcado, desheredado. Con el apellido Ruiz convertido en veneno. Yo. Con el trabajo perdido y rumores que me seguían como sombras. Decidimos huir. No lejos, Barcelona era un sueño demasiado obvio. Sino a un pueblo en las afueras de Teruel. Donde un primo mío tenía una masía abandonada. El viaje en tren fue un interludio romántico, manos entrelazadas en el vagón. Compartiendo un bocadillo de longaniza y besos robados en los túneles. Hablamos de futuro, él pintaría murales para cofradías. Yo aprendería el oficio de alfarero en un taller local. Seremos felices. Adrián. Como en esas novelas de amor gitano que tanto te gustan. Dijo. Recostado en mi hombro. Pero el pasado no suelta fácil. En la estación de Teruel. Un sobre nos esperaba, una carta del alcalde. No de odio. Sino de rendición. Hijo. He perdido todo. Tu madre se ha ido con las monjas. Si alguna vez. Estaba incompleta. Pero adjuntaba un cheque y papeles de propiedad de la finca familiar. Santiago lo rompió en pedazos. Arrojándolos al viento, no quiero su lástima. Quiero nuestra vida.
Sin embargo, la traición final acechaba en forma de Elena. Semanas después. En nuestra nueva casa, una masía de adobe con vistas a los barrancos. Llegó una visita inesperada. Ella, radiante pero rota, con una maleta y ojos que delataban noches en vela. No puedo casarme con nadie más, confesó. Santi, siempre te he amado. No como amigo. El aire se espesó como el mudéjar en tormenta. Santiago palideció. Yo sentí el mundo derrumbarse. ¿Era esto el secreto que intuía en sus ausencias? ¿Un amor triangular que había ignorado por ceguera? La confrontación fue un torbellino de emociones. Elena lloró, revelando que su alianza conmigo había sido una fachada. Amaba a Santiago desde la universidad. Pero él siempre la había visto como hermana. Me usó para salvarte, gritó ella. Y en su rabia soltó la bomba. Había sido ella quien filtró las primeras fotos a la prensa. No por maldad, sino por celos desesperados de separarnos. Quería que sufrieras como yo. Santiago se derrumbó, admitiendo que lo sabía desde la cárcel. Pero calló para no herirme más. Te protegí, Adrián. Como siempre. El dolor fue visceral, traicionado por el hombre que amaba. Por una mujer que creía aliada. Grité. Rompí una jarra de barro que había hecho con mis manos. Y salí corriendo a los barrancos, donde el viento aullaba como las almas de los maquis. Me senté en el borde, mirando el abismo, tentado por el olvido. Horas después, ellos me encontraron, Santiago con lágrimas, Elena con arrepentimiento. Perdóname, suplicó él, arrodillado en el polvo. El amor es feo a veces. Pero el nuestro es el que elijo. Esa noche en los barrancos de Teruel fue nuestro Gólgota personal, un calvario de confesiones que desnudó almas hasta el hueso. Elena se fue al alba. Con un abrazo final y una promesa de silencio eterno, encuentra tu paz. Santi. ¿Y tú? Adrián. No lo sueltes. El mundo necesita amores como el vuestro. Nos quedamos solos. Exhaustos. Con el sol naciente tiñendo los rojos de la tierra como sangre no derramada. He sido un idiota. Admití. Apoyado en su pecho. No. Has sido humano. Y yo. Un cobarde que te ama más que a su sombra. Nos besamos allí. En la tierra árida. Con la promesa de reconstruir sobre ruinas. La vida en la masía se convirtió en un lienzo en blanco. Aprendí a moldear arcilla con manos pacientes. Creando piezas inspiradas en los grabados de Santiago, figuras entrelazadas. Puentes sobre ríos invisibles. Símbolos de resiliencia aragonesa. Él pintaba murales para las fiestas locales, escenas de labradores y amantes bajo la luna de Teruel. Sutiles homenajes a los amantes que murieron por amor en estas tierras. Zaragoza quedó atrás. Pero su eco nos perseguía, cartas de mi madre. Ahora tibia. Contando chismes del barrio y preguntando por ese chico tan educado, noticias del exalcalde. Que se retiró a una finca en La Rioja. Envenenado por su propia hiel. No todo fue idílico. Las noches traían pesadillas, yo revivía el disparo imaginario de mi Oak inicial, una metáfora de cómo el rechazo paterno casi nos mata,
Él soñaba con cadenas y confesionarios. Discutíamos por tonterías, el precio de la harina en el mercado. El modo de colgar los lienzos. Pero cada riña terminaba en risas y caricias. Recordándonos que el amor no es ausencia de tormentas, sino anclas en ellas. Un día, en la feria de San Antón, bailamos una jota improvisada, con pañuelos rojos y miradas que desafiaban a los aldeanos curiosos. Míranos, me susurró al oído. Somos libres. El verdadero cierre llegó un año después. En 1999, cuando Zaragoza nos llamó de vuelta. El nuevo alcalde, un socialista pragmático, inauguraba un centro cultural en el antiguo pabellón de la Expo, dedicado a voces silenciadas. Invitaron a Santiago como artista principal, su exposición Puentes olvidados. Narraba nuestra historia en óleos y acuarelas, el Ebro como metáfora de identidades fluidas. El Pilar como testigo de amores prohibidos. Dudamos. Temiendo fantasmas. Pero fuimos. La inauguración fue un torbellino, flashes, aplausos. Y en la multitud, la figura encorvada del exalcalde. Solo, con ojos que por primera vez mostraban grietas. Nos encaramos en un pasillo lateral, bajo un mural de Goya prestado. Padre, dijo Santiago. Voz firme pero temblorosa. El viejo lo miró. Viejo y roto, arrugas como surcos de viñedo seco. Manos que ya no mandaban. Hijo, he perdido la ciudad. La esposa. El orgullo. Todo por no verte. Fue su confesión. Torpe y tardía, admitió los golpes. Los sobornos. El terror a un escándalo que mancillara el apellido. Te odié por ser lo que eras. Pero ahora veo que yo era el monstruo. Lágrimas en sus mejillas. Y en un gesto que rompió el hielo, extendió la mano. Santiago dudó. Miró hacia mí, mi asentimiento silencioso. Y la tomó. No te perdono todo. Pero empecemos. No fue un final de cuento, fue humano. Como la España posfranquista que lamía sus heridas. El alcalde, se fue solo. Pero prometió reparaciones, donaciones anónimas a causas LGTB. Una carta pública retractándose de mentiras pasadas. Nosotros, Adrián y Santiago, bailamos esa noche en la plaza. Bajo las luces de la basílica. Con Zaragoza como testigo. El Ebro fluía sereno, llevando lejos los secretos. Y en su corriente vi nuestro futuro, no perfecto, pero nuestro. Años después. En 2010. Con el matrimonio igualitario ya ley. Nos casamos en una ceremonia sencilla en el ayuntamiento. Mi madre bendijo la unión con un rosario laico, Elena fue madrina. Riendo de viejos celos. Santiago expone en Madrid. Yo tengo mi taller en Zaragoza. Y juntos criamos a un niño adoptado, un huérfano con ojos verdes como los de su padre. En las noches, cuando el cierzo aúlla, nos abrazamos y recordamos 1998, el año en que encontré al hijo olvidado. Y decidí no soltarlo nunca más. Porque el amor, en esta tierra de pasiones y puñales, no es un lazo frágil.
Es un puente de piedra sobre el abismo. Eterno como el Ebro.